yohamba nawo kodwa sihamba sithunyiwe ngamazwi akule ncwadi kaYeremiya ngesahluko sesibini ya athi izani sakhe waye kuze ngaseJerusalema anthoyile boba umadodana kodwa eyona nto ifikelwe Yeremiya apha ebawukhangela impilo yakokwabo bathi ngoba ilizwe afike kulo lelizwe apha elifike kwenziwa umncamo wewayini ukwenzela into yokuba zonke izinto ezibulalayo seziqala apha kuye wathi ngenxa yaloo nto kwafika ikwekwe apha ekhwela ihashi izomchaza ngoYeremiya into yoba ikhaya lakokwabo oSalabhaliot noTobiya bezokubi ngasemva unobangela sibe lapha kungenxa yelizwi likaYehova uThixo osibonakala into yokuba sinobuko obukuyo Jerusalem ziphekekile kokwabo into eyayisenziwa kumkani bazabithizwa abantu kulizwe lakwaSirayeli zazithi zawude ukubafumana bakhela itempile kule ndawo bakuyo khona ukuze bangakhumbuli emva nika umntu ongakhumbhuliyo kokwabo because eyona ngqoke nakintane eminye into uba ngeli xesha lapha ucinge emva kokwabo mbika umntu esawufika kwindawo afike kuyo onwabe kube mnandi nakule ndawo ikuyo afike afane nakwabo abantu abanjalo abantu sithi xa sithetha kunye nabo ngenye imini sithi aba ngamathixwa ngoba umntu funeke ekhumbule kokwabo
ndiyajoyina ndiyajoyina bawu-5 yamthiwa lapha eJostareni ngikanganibhalisana isithi apha nina aninawo umzongo wisile amanyeneyo silapha ngoba siphe isikhalo senu lawona laba wisile amanyeneyo sifuna indawo apha ekuthiwa i-community hall uthi leyo ilapha kule lali ilapha ngasemva kwincwadi zebhayibhile sikule ncwadi kaNehemiya isahluko sesibili niyabubonana ububi esikubo sikumva saJostareni ngoba thina sinayo i-United Nations in Southern Africa awona lamawisile amanyeneyo awona lamawisile amanyeneyo Chayana ni right sawusweleka sicela nina nizosinceda isihlobo zami esithandekayo ndake ndasebenza apha erenkini yayisithi iteksi kayingekagcwali sikhambela umuntu okuthiwa ngumshumayeli madoda azothandazela iteksi uba mayigcwale siphinde siyikolasele ngaphantsi siyijonge into yoba ayinyathelanga selena isihlobo zami esithandekayo ndizama ukuthi bazalwane bam siyagqitha sibheka apha eJerusalema kodwa siphethe isamani elizwi likaThixo elithi izani sakhe ujonga leJerusalema singaze siphinde sibuye sicengele undikipho andithethi ukuthi mhlala wam baleka nabo abantu bakho intwana iteksi yakho uba igcwali sasiyasiyinqobele ngaphansi bazalwane bam
silungiselela intoba sizokuyithandazela izani sakhe udonga leJerusalema sizabe siphinde sibuyele eGqololwane. uThixo wethu uyaphilisa, uThixo wethu uyayigcwalisa iteksi. Bazalwane bam, silungiselela intoba so masenzeni ibenye